Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano kalau kito mangaji daripado alih, mambilang daripado aso, nikmat Allah sangaik banyak dibarikan kapado kito. Bekolah kito mancaliak alam yang leba, pandang sajolah daulu diri batang tubuah kito, sangaik banyak nikmat Allah nan tajali di dalamnyo. Karano Allah bapasan ka kito. A pasan Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Jadi Allah manyuruah kito mancaliak diri. Kanapo? Karano man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapo kenal akan dirinyo, mako sungguahnyo orang itu kenal akan Tuhannyo. Dek taulah kito dek diri, mangko ka tau kito dek Tuhan. Kok lah tau kito dek Tuhan, simpang Rambai ka Sungai Rotan, kurang saketek dari sakilo. Kalau lai tau kito dek Tuhan, alun digesek alah taraso. Alun bakilek alah bakalam, bulalah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Insya Allah salamaik awak. Kemudian salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak yang hadir, lai sayang awak ka Nabi? Lai cinta ka Nabi? Lai? Kalau sepeda benar sepeda, mana sitang dan mana rodanya? Kalau memang kita ini mengatakan cinta, mana bukti dan mana tandanya? Ma tando cinta tun? Tu ado batandonyo. Mamuah cinta-cinta jo. Kalau zaman saisuak paliang kuang sapu tangan gak salai. Lai takana tu, Bibok, wakatu diagiah ajo di Umpunaru batangga. Cubolah kana-kana nah dulu. Daulu kan dak ado ape-ape ko dah. Bajanji di Umpunaru, diagiah sapu tangan warna pink ciek. Diagiah pantun di ajo, sianik rimbo panti, tatukiak kijang sudah luko. Langik jo bumi alun lai, cinto ka diak lah ado juo. Ako sapu tangan pink ciek, ako nan baidu-idu ka lalok. Kiro lah diapuih ni di ajo tu ka salemo eh. Ha, itu. Lah, tando cinto mangko mawak lah datang kini. Iyo toh? Seluruh karajo ditinggaan, ndak bisa lai bakarajo nan lain kecuali untuk menghadiri nan kini ko. Kan iyo? Sebuah bukti menandakan cinta kita kepada Rasulullah. Mudah-mudahan Nabi tu hadir nyo caliak kito. Sabab Nabi tu rindu ka kito. Ado suatu kali, kecek Nabi, "Ya ikhwani, ya ikhwani, ya ikhwani, wahai saudaro aku." Manangih Nabi. Kalua aia mato Nabi, mandakek para sahabat sado ka Nabi. Nyo sasakan dek sahabat tu Nabi. Tambah manyasak sahabat, Nabi tambah maimbau, "Ya ikhwani, ya ikhwani, wahai saudara aku." Tambah manangih Nabi. A nan kecek para sahabat, "Eh Rasul, mako ma kami lah tibo sadonyo Rasulullah. Mako ma kami lah mandakek ka angkau. Manga angkau imbau jo lai, manga manangih jo angkau lai?" Wahai sahabat, yang membikin aku rindu sekarang ini adalah saudaraku. Yang membikin air mataku keluar, aku rindu, itu adalah saudaraku. Terus, nan kami ko ndak saudaro engkau, ya Rasulullah? Ndak. Yang kalian ini adalah sahabatku, bukan saudaraku. Eh, terus saudaramu itu siapa, ya Rasulullah? Saudaraku itu adalah, wahai sahabatku, mereka tidak pernah melihat wajahku, tidak pernah bertemu dengan aku, tapi berpegang teguh di dalam sunnahku. Merekalah yang dikatakan saudaraku. Lai panah kito basuo jo Nabi? Panah dek awak mandanga suaro Nabi? Lai baiman kito ka Nabi? Barati kitalah yang dirindukan oleh Nabi. Kitolah yang saudara yang disebut oleh Rasulullah. Malah tibo cemburu sosial dek para sahabat. Kecek sahabat, terus saudaramu itu, ya Rasulullah, tampeknyo bisuak di ma? Di sarugo. Ma nan dulu jo kami, ya Rasulullah? Dulu inyo lai. Eh, manga inyo lo nan dulu? Kami bertemu langsung denganmu, ya Rasulullah. Kami langsung melihat wajahmu. Kami langsung mendengar suaramu. Mereka tidak. Justru karena itulah kalian bisa beriman kepadaku. Karena kalian melihat aku, karena kalian langsung mendengar suaraku. Sedang mereka jauh dariku, tidak pernah mendengar suaraku, tapi tetap berpegang teguh dalam sunnahku. Justru karena itulah keimanan mereka jauh lebih kuat dari keimanan kalian. Tamanuang jo sabaik lah. Bialah aja. Nan pokok kami sato lo masuak sarugo. Dek ndak baa arati awak dulu masuak sarugo tu. Iyo takah tu neh. Sabab kalau ambo caliak warna kito nan tibo kua, rancana ka masuak sarugo bantuak e sado e. Iyo tu. Ado baniaik masuak narako ndak? Singgah di narako sabanta? Jadi taruih ka sarugo tu nyo. Walaupun tingga ndak sumbayang.